pel Minisguard, jeu sun il Mirco ed oz visitein nus giuvens indians ed accumpignein uors in lur viadis. Mo sco emprem dalla gronda fiasta da quest'jamna. L'avertura dal pli liung tunnel da trens, al Gotthard. Cun ina gronda fiasta e visetas dallas pli altas politicras e politichers da nossas tiaras vischinontas ei la mesjamna per l'emprema ga in tren cun persunas ius atras il tunnel. Gisiat onns han miniers ed ingegners luvrau varga 2 millimeters o tiara per far quella rosna da 57 kilometers. Clar che quei vegn festivau. Ed oz a damaun ei la populaziun vidlonder. Radund 100.000 persunas spetga ils organisaturs ed els biars lessen er far il viadi atras il tunnel. Ascheia van oz a damaun mintga di tschunconta trens. E suenter vegn il tunnel puspei serraus tocca il december. Perche las viafiers federalas svizras che meran oz dal tunnel ston trenar sec. Lur finamira ei che varga 200 trens per di van tras la Rosna. Perquai ston els per exempel trenar tgei fa sche dess in accident. Quels maletgs cheu han ei fatg surstar quest'jamna. Maletgs d'in uors sin viadi atras igl uaul sul vitg da Trun ella Surselva. Uors ella Surselva datti dapi varga tschien onns buc pli. E sch'els fuvan leu da casa, eran ei vegni mazzai ora. Oz para el dad esser anavos a tuttina schon puspei naven, perche els uors fan els deis viadis. Igl uors ha fetg bugen fretgs e legoms, varga la mesadad da quei ch'el maia ein ferbuns ed izuns. Lu maia el è bugen insects e magari carn. Igl uors ha insumma buc bugen caneras e planiras niuas. Il meglier sesenta el en uauls muntagnards, nua ch'i dat pauca glieud. Aschia ch'ei ei negina surpresa ch'ils uors dall'Italia e dal Trentino vegnan tier nus el Grischun a far spassegiadas. Quei ein uors giuvens che han bandunau la mumma ed ein marveglius. Perquei semettan nus sin viadi per anflar novs territoris. Sin quella spassegiada san uors far viadis da varga tschients kilometers. Quels che vegnan dall'Italia tier nus vegnan sur treis differentas vias el Grischun. L'emprema ruta ei dal Trentino el Puschlav. Sulla secunda ruta arrivan alla regiun da Zernez. Alla tiarza meina tras al Parc Naziunal sul Stelvio ella Val Müstair. Da leu val Zuoz egl entir Grischun. Ins ha schon anflau fastizs el Grischun central, ell'Engiadina ed uss per l'emprema ga el contuorn da Trun. El Grischun porscha tut quei ch'ils uors han bugen e perquei stuessi ver ina massa uors en nies cantun. Mo cu ch'igl uors ha fatg siu viadi, ha el quietau ses marveglias e va puspei direcziun da nua ch'el ei vegnius. Uors enqueran lur niev territori el bia datier da nua ch'els ein naschi. Uors masculins secaseschan circa 141 kilometers naven dal liug da naschientscha ed uors feminins radund 61 kilometers. Impurtont el niev territori ei che avon maia, uaul e ch'igl uors ha siu ruaus. In exempel per in uors che ha fatg ina spassegiada al Grischun ei quel ch'ins ha filmau a Trun. Dis avon ein anflau fastizs a Tusaun e pli tard ella Svizra centrala a Hoch-Ybrig. Ei savess bein pusseivel esser il medem uors. Mo pro ch'ins sa buc mussar siei, savessi è esser plirs uors. Ferton che nos perdavons vevan tema digl uors, vevan els indians grond respect dad els. Pel pievel che viveva ell'America del Nord valeva igl uors perfin sco il retg dels animals. Mo quels indians che nus visitein ussa havessen forsa tuttina in tec tema. Quels tipis, quellas tendas d'indians stattan tranter shit a Wielden. A qua stattan betg dretg indians, mabain per in pêr gis ils uffants da la scoula da Donat. Nus vain gi da tatta, allora io gi vain giusto la mamma, allora fan fan els. Els vivan sco indians qua. A quai munta er, els ston cuschinar sezs. A far lenna per far fia. A tranteraint far termais enjoy cun in len sco indians fagevan. Ma er maien els or da fora. In fetg cool lager. E i culla jasser culla natira e da far quei fiat. Ad nus stuein sez ir eben per ils roms. Cuschinar fgian ensemble culs leiters. Von dem oder von dem? Älplermagrone oder Älplermacaroni. Emprender da viver cun la natira. Quai munta er preparar sez la charn per la tschagna. Ich habe es aus der Kiste rausgenommen, habe es auf den Arm genommen und habe es gestreichelt und habe ihm eigentlich so in Gedanken gesagt, du danke, dass wir dich dürfen töten, dass wir Fleisch haben. Mazzola che per la manadra. Mo splimar ella a prender ora davanti quai laschan ils uffants gidar. Me quels che vutan natiralmaing stuer ston in, per Dana per exaimpel foss quai not. Ca ia savess vurdar da quai. Dana es zwar figlia da purs, a bugen charn ha'la eir, mo ad ella vaja uschè sco a blers. In di da survegnir, cumprar la charn per che aint, sainza sang e plimas. E che avainsa tiers, aber io wart eigentlich meno tiers sco ch'in fan mordels. Eir per Gian è quai üna nouva experientscha. So, jau emprim tertgea chi seigi tut cun sang, chi sprizza gegia, schea chi tut cun sang, aber eigentlich i me schea vi di culiez un po sang, a suenter da ple eigentlich bitte ple. Geht's um Chicken Nuggets? So. Sco plastic, ja. Gist per da quellas chosas vai in quel champ. Mussar als uffants che chi drovan toc insomma eir ün animal, chi sto adina propi murir ün animal sch'in maja charn, a ch'in duess vir respect vers animal ch'in mazza a maja. Quai era ina gallina che ha mess ovs. Là eran era in ov, in grand ov aint, quel qua. Ja. Ad allura avevi era anc per tschintg ner otg, na daplè tschintg, sis, cioè pigns, pigns, pincets, cioè. Aber in der Ding ist ja gar nicht einmal so viel Blut. Ad Gian sainta sez ch'els fan quei qua betg me per legher. In sir perquei che nus vein oz da meglier. Ad che ella mussa nus sco i fan quei, ad che nus vein quei nia via, quei ei in chomp della natira, is also quels indians che han quei er fatg, che nus vein sco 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 i fan quei. La Dana dentant ha planc sia avunda dalla geigna. Ist das bald fertig? Mo il champ pli era ad ella fitg bagn. Ja, qua è schon bi. Cuginar è legher. Ner Bo Bogenschüssel. Ja, quei vegn fri bugen. Tu cerca il fetg si vain. Ad ascheia vai gia inavant pils pigns indians allas pintgas indianras da Donat. Els giuvens indians da Donat ein buns emprems en quei camp. Quella ei l'entira stad lau. A nus bandunein ussa el studio a visitein els cheu. Artists dal Vaia entir marcau da Cuera fan els oz lur programs. Tschunconta artistas ed artists d'entir mund muossan tge chi san al Festival Baskers ch'ei schon per la tiarza ga a Cuera. Els organisaturs speran che 10,000 visitaders vegnan a mirar co'ls musicists, clowns ed artists acrobatics fadigian lur daners. Al viadi a Cuera dal Surnotg ei pagau als artists. La paga ei sco adina tier artists da voia quei che la glieud metta ella capetscha. Ad eschi ha pluiu oz ualti sec a Cuera, la glieud ei tuttina vegnida. Vus vesis, eschi draca giu al tschiel, la glieud vegn per quei tuttina. Sche vus veis esser vegniu gost ad esser cunzun spontans e sperts, als artists en cheu a Cuera tochen oz in quart avon las 12. Questo è stau il mini sguard per oz. Jeu giavischel vus ina biala sera. Ad oz mangiau una deina jada. Vegni?